Turbo Whistler sebenarnya adalah salah satu komponen tambahan pada motor ataupun mobil yang dapat membuat tampilan kendaraan Anda menjadi lebih keren. Bahkan bagi pecinta modifikasi dan otomotif, Turbo Whistler ini memang menjadi pilihan untuk ditambahkan pada mobil kesayangan. Tak hanya membuat tampilan mobil terlihat keren, adanya turbo ini bisa membuat putaran mesin terdengar lebih berani serta menghasilkan suara yang tangguh. Turbo Whistler ini memang dapat memberikan efek suara yang tangguh pada mesin kendaraan. Efek ini bisa dihasilkan saat putaran mesin direndahkan ataupun ditinggikan, sehingga Turbo Whistler menjadi aksesoris pendukung yang paling banyak dicari. Baca juga cara memperbaiki gardan mobil. Turbo Whistler ini memang alat yang dipasang di bagian belakang knalpot sehingga nantinya bisa mengubah suara yang dihasilkan. Prinsip kerjanya memang merubah suara yang keluar dari knalpot sehingga hasilnya bisa mirip dengan kendaraan truk yang dilengkapi mesin turbocharger. Baca juga cara mengeek mesin pada mobil bekas. Perangkat ini memang dijual cukup murah, kurang lebih sekitar Rp150.000. Untuk mendapatkannya, Anda bisa mencarinya di toko-toko aksesoris mobil ataupun membeli secara online. Namun sebenarnya, Turbo Whistler ini bisa Anda buat sendiri di rumah tanpa harus membawa kendaraan Anda ke bengkel terdekat. Sehingga biaya yang Anda keluarkan lebih murah dibandingkan harus membeli. Tak perlu khawatir, cara membuatnya pun sangat mudah dan bisa Anda lakukan sendiri di rumah. Baca juga penyebab mobil cepat panas. 1. Siapkan bahan yang diperlukan. Untuk membuat Turbo Whistler ini, Anda bisa melakukannya hanya sekitar 10 menit. Untuk membuat Turbo Whistler ini yang berkualitas, tentunya Anda membutuhkan material yang bagus seperti bahan aluminium yang berkualitas 6061T6. Material ini memang sangat bagus ketika dipasang knalpot dan dapat bertahan dalam jangka waktu yang lama. Baca juga cara menyetel platina mobil. 2. Memasang Turbo Whistler. Untuk membuat turbo ini adalah dengan cara knalpot yang disambungkan dengan Turbo Whistler. Pemasangan komponen ini memang sangat mudah, tanpa harus membawa kendaraan Anda ke bengkel. Untuk memasangnya, caranya adalah dengan menjepit Turbo Whistler yang ada di ujung knalpot di bagian dalam. Pada saat proses ini, tak perlu melubangi bagian knalpot karena adanya penjepit yang tersedia. Namun jika Anda ingin membuat sensasi yang lebih tangguh, Anda bisa mengganti knalpot standar dengan jenis knalpot racing sebagai salah satu alternatifnya. Turbo Whistler ini dapat Anda terapkan di semua jenis knalpot, asalkan memang memiliki ukuran diameternya yang sama. Baca juga komponen kaki-kaki mobil. 3. Membuat suaranya lebih nyaring. Agar suara knalpot yang dihasilkan bisa terdengar lebih nyaring, maka Anda bisa membuat Turbo Whistler ini dengan cara membongkar bagian dari wategatemnya. Dengan cara ini, maka suara dari mesin kendaraan Anda bisa menjadi lebih nyaring daripada biasanya. Apabila terdapat masalah di bagian suaranya, maka Anda bisa melakukan penyetelan ulang pada bagian injeksi mobil. Cara yang dapat Anda lakukan adalah dengan mengganti sambungan knalpot yang terdapat pada pipa elastis di bagian rem angin. Ketika Anda melakukan cara ini, maka bunyi yang dihasilkan dari knalpot akan terdengar semakin keren. Baca juga cara memperbaiki master rem mobil. 4. Tidak terdengar suara. Jika pada bagian suling tidak dapat menghasilkan suara, bahkan tidak terdengar sama sekali,
Anda bisa mencoba untuk menutup rem angin ataupun membuka komponen beraknya. Setelah itu lakukan penyetelan ulang pada bagian bearing atau rem angin dengan menggunakan kunci 10. Baca juga cara memperbaiki rem cakram. Turbo Whistler ini tidak akan menyebabkan pengurangan ataupun penambahan pada performa mesin kendaraan Anda. Komponen ini hanya akan berkaitan dengan suara yang dihasilkan knalpot kendaraan, sehingga tidak akan berdampak apapun pada konsumsi bahan bakar yang digunakan. Sponsors link. Turbo Whistler ini bisa menjadi pilihan aksesoris untuk membuat tampilan mobil Anda menjadi tangguh dan keren. Jika Anda kurang paham, Anda bisa mencari video tutorial yang menjelaskan dengan detail pemasangan serta pembuatan. Jika Anda tetap tidak mengerti cara pembuatan yang tepat, akan lebih untuk membawanya ke bengkel kendaraan terdekat. Nah, itu tadi cara membuat Turbo Whistler yang mudah dilakukan sendiri di rumah, yang mudah dan murah. Semoga informasi di atas bisa bermanfaat untuk Anda.